Setelah ditetapkan oleh pemerintah pusat tidak ada lockdown, apa yang dilakukan oleh pemerintah Kabupaten Agam mengatasi dampak virus corona? Untuk jelasnya, mari kita langsung tanyakan kepada Bupati Agam, Bapak Indra Catri. Di tingkat nasional maupun di tingkat provinsi, kan lah sepakat, lah ditetapkan bahwa tidak ada lockdown. Maka, setiap daerah harus mengeluarkan kemampuan maksimalnya untuk melindungi masyarakat dari ancaman pandemi COVID-19 ko. Maka di Agam disepakati bahwa menghadang pandemi COVID dengan berbasis nagari. Ah, Nyiak Wali Pasilaweh, dari penjelasan Pak Bupati cako, Nyiak Wali, baa prakteknyo di nagari Pasilaweh ko, Nyiak? Di nagari Pasilaweh mempunyai 122 niniak mamak yang kita sebut dengan niniak mamak satiri kato. Jadi, kami melibatkan seluruh niniak mamak bagaimana bersinergi dengan pemerintah nagari. Alhamdulillah, melalui peran niniak mamak satiri kato, dengan data-data sudah beliau kirimkan kepada kami, beliau bisa meningkatkan. Kini ko kan banyak urang pulang dari rantau ko, Nyiak Wali. Baa pananganannyo di nagari awak ko, Nyiak Wali, supayo samo-samo tajago kasehatan nan pulang sarato nan di rumah? Ketika anak kemenakan beliau pulang rantau, tidak kita yang aktif, tetapi beliau yang menyampaikan, beliaulah yang melaporkan kemenakan beliau dan menyuruh kemenakan beliau ke posko. Ah, Nyiak Wali, kan ndak sadonyo tiok KK tu punyo nan ka dimakan. Ado nan punyo padi sajo jo bareh. Ado nan punyo talua ayam sajo. Ah, baa caro mancukuikannyo supayo tiok-tiok KK tu langkok nan ka dimakannyo, Nyiak Wali? Kito di siko mamakai istilah subsidi silang, Pak. Kami data dengan data kaum yang ado, Pak, dari 122 kaum yang masuak, tanyato yang baparak lado tu masyarakat awak, dari warga yang awak masuakan kini lebih daripada 1.200 KK, rato-rato lah baparak lado. Tapi ado yang ndak punyo karambia. Lalu ado yang punyo padi, tapi ndak punyo lado. Jadi antar kaum ado subsidi silang. Nah, Nyiak Wali, di nagari awak ko kan ado lo niniak mamak nan ndak tingga di kampuang, baliau marantau. Alai dibaok sato pulo ko, Nyiak, mangatasi masalah nan sadang tarjadi di kampuang awak ko, Nyiak Wali? Dari 13 kemenakan niniak mamak yang bertinggal di seluruh kota-kota yang ado di Indonesia, malahan di Malaysia, punyo potensi untuk memberikan zakat. Itulah kito karajoan, termasuk kemenakan baliau Nyiak ketuakan, iko lah mulai zakat tu mengalir, Pak, lah tercatat di kito. Nah, Nyiak Wali, kini ko kan sarupo yang lah dilakukan pemerintah Kabupaten Agam, melakukan penyemprotan disinfektan di perumahan ataupun pemukiman. Nah, di kampuang awak ko, apo ado lo swadaya yang dilakukan secara langsung oleh awak di nagari Pasilaweh ko, Nyiak Wali? Penyemprotan tidak hanya pemerintah yang menyarankan, malahan partisipasi kaum sudah mulai tumbuah. Contoh, masin pompa aia ado satiok kelompok tani. Ah, sasudah itu, punyo alat yang sederhana, murah di pasaran. Ah, sehingga alhamdulillah sudah terbantu. Itu data-data kami punyo, ditandatangani oleh masyarakat, tidak satu pun rumah dan fasilitas umum yang tidak disemprot disinfektan. Ha, ko cek lai Nyiak Wali ah. Satiok awak kini ko kan, kalau kalua rumah atau kurang sehat, disuruah ko pakai masker ko ah. Masker panutuik iduang ko, ndak masker badak doh. Baa caronyo di siko, Nyiak Wali, supayo awak tersedia masker tu? Babali kalua dek Nyiak Wali ko? Soal masker, memang batua, itu adalah usaha kecil mikro yang ado di masyarakat kito. Ah, kan rancak tu caro nan lah dipabuek di Pasilaweh, Nyiak Wali. Dari sakian yang lah dilakukan tu, apo ado juo timbua masalah, Nyiak Wali? Patang memang ado surang baduo datang ka siko, "Kenapa kito ndak dapek bareh?" cenah. Kito bisa tampilkan. "Awak dapek PKH?" "Ndak," cenah. Malah kito caliak. 2016, tanyato namo baliau tatulih. "Mohon maaf, kami ndak bisa magiah." Ah, tibo lo ciek lai. "Kami ndak dapek, Nyiak, padahal kami payah." "Apak masuak dapek tarimo sembako jo talua?" "Ndak." Molah kito buktikan. Caliak KTP, buka. Kawan mo pakai aplikasi komputer, Pak. Di situ ado, Pak. Ado petugas, Pak. Seluruh data ko tersimpan dalam komputerisasi. Kapan saat diminta, kita akan berikan. Akhirnyo tatulih di masyarakat tu tanang. Lalu apapun yang menjadi keluhan-keluhan masyarakat, masyarakat tu bisa wak selesaikan dengan cara menampilkan data. Lalu kalau kareh-bakareh bana, ya, wak telepon niniak mamak, ya. "Niniak mamak, iko lah agak lain kamanakan inyiak cek ko." Ah, inyiak salasaian. Lalu inyiak mamak berdasarkan musyawarah nagari, beliau yang menyelesaikan di tingkek bawah. Nah, terakhir, Nyiak Wali. Kalau ari pakan, baa nyo, masih barami-rami jo awak di Pasia Laweh ko? Ari pakan, alhamdulillah, Pak, kami kalau manutup sacaro langsuang, indak bisa, tatapi sudah mulai mangurang intensitas. Tu jauah, Pak. Kini ko, Pak Bupati, Pak Bupati, salain yang lah disampaikan tadi ka kami basamo, mohon kironyo ado juo mungkin pasan-pasan nan bisa kami simak basamo untuak kami karajokan sacaro basamo-samo, Pak Bupati. Ko ciek lai. Ari ka puaso. Ya. Sudah ko ka rayo. Iyo. Iko si Ginjang anak kamanakan. Tolong tabek-tabek larangan. Jan dibukak dulu. Kalau ndak tasasak, jan dibongka tabek larangan. Tapi kalau tasasak, nanti ari ka puaso atau ari ka rayo, dibukak tabek larangan tu dibagi untuak anak kamanakan. Ditinggalan tu. Jadi, ko kan palintasan. Iyo, batua, Pak. Tadi dari sajak Sitingkai kamari sajo, iyo, ado nan BAF, plat nomor F. F, bukan ya. Ado yang plat nomor B, ada yang plat nomor. Awak kan ndak mungkin managah anak kamanakan awak doh untuak pulang. Iyo. Baa managah kalau lah talonsongnyo pulang. Katiko sadang sanang, nan di rantau ko awak ajak mambangun. Tapi katiko sadang sulik nyo pulang, kan ndak mungkin awak doh. Maka tolong perlakukan dengan sebaik-baiknyo. Nah, awak ndak baa kareh. Iyo. Ndak baa, awak agak ketat saketek manyariang. Bialah banyak ODP awak daripado banyak PDP dan positif. Iyo, iyo. Kalau ODP, tandonyo siaga. Ndak baa. Iyolah. Nah, kemudian tadi juga lah ambo sampaikan di musajik di Mato Mudiak. Dek awak banyak palintasan, tolong musajik-musajik awak buliah bagai merek. Masjid untuk kaum sajo dulu. Untuk jamaah sajo dulu. Jadi, kalau ado urang dalam perjalanan, kalau ado parantauan nan baru pulang, karano kita anggap PDP, ODP, maka kok dapek pintak jo pinto, jan dulu sumbayang di awak. Tolong baik pengumuman tadi. Ciao.